Nih, tangannya biasa aja tuh. Up, up, Dewi! Up! Weh! Apa tuh? Dan mohon sekalian tidak boleh turun ke daerah sektor, Pak. Agar Persita tetap tidak dapat dihentikan oleh salah satu oknum yang tidak dapat bertanggung jawab dan hanya sengaja merugikan tim kebanggaan warga Tangerang. Untuk itu, saya mohon kepada aparat jajaran kepolisian, baik pendukung daripada Polri 05 Tangerang dan Polri Polri untuk dapat mengantisipasi atau menilai daripada tindakan-tindakan yang selama ini terjadi di sebelah utara. Terima kasih. Kepada Ketua Masyarakat dari Kiking agar menceritakan rombongannya. Kepada para penonton yang berada di tribun VIP dan para aparat keamanan untuk dapat mengantisipasi jalannya pertandingan sore ini agar jangan dibuat oleh orang-orang yang tidak dapat atau dapat menunjukkan.